prangsi kardom pa jereglo parnisi nipaya inkora trok tame Guwahati arong sepelong Assam government tempen chingkilo lapen ke pini matijong kora sirkep lake karbeng long tonomas council pen ladak dipu arong sepilong chingki chethan pon padu iglo parnisi ka chingki tepte anna bang ke pini si patep thu iglo lasi angton pen alam ke nangli tomhala berta lolong lapen lahai news along lahai theklong et pot haipo lasi nili masap to chihek pen kapachini ji alam ke lapulo PGR lopen ke la departmental along aronri pen kido illegal ke pen kido atum anaphan bang ke pinapang bongsi karbeng long tonomas council pen katharli je phan haladak pen kapatharli je phan eviction notice bang pinapang bongsi pilapo pusi lang litum che parai pon lo lage mi piklo la pen mesen lo te bongsi ta me rada tum la solong ning chaparong na dunangji la putakalila ning chaparong nang nelang atheno namat ke alang litum ki claim ke dam alamthe ka bela katharli la puson theklong lela la posi litum hala inghong na alang litum ke claim ke dam angthek doma bema jong se angthek do putang thala an le litum ning chaparong nang jong se angthek abe putang te non litum si bang ser kep se ane choche chot matedi moga bang pharo bang suri tum an choche pen ingni kluk na lalu la soking kam le litum chior na non ke bang ser kep mo bang suri le litum thuring na dong si claim plate potang te kache song abang lalo lapen ke wenang atum pulo je kachingki kachethan chong hose aphong pong ret pusi pulo ahok lo kachingki lata arjumi milo lapen ke kachingki jethan na bang jong si alang litum ke claim ke dam bang abe potang te phong ni gali phong ke phong koi phong suri da jingki jethan ni mate near link bo lan velo tharle lete ke near link po lalu ni tum hin pen mangke tharle nang po lapan claim nang po sayang deng bang lasi rara ke mang ke mate lasi phong ni li phong suri da jingki ji chun jete ke lapan chesong ni la song dak thak lo ka chesong bang ta chesong ji lapan jingki jethan bang ta chun jete ke near link bo lan velo lasi ladak bad comment lapan si negative kamat hadam ning la puson avidet ta chok lang athia jak tum tangka maha ka chiun echet lang ma phong chingwai rat po ajak tum ta do he te bonsi ta me la son ke ni tum ta ma thai ke lo la posi phong ni li chun che te ke phong suri ta me ni tum nirling po lan velu viksom se te ke nirdunling po lalo la si la pen ni sona pa chini bang ke eli tum a khe nok be lo alang li phere repin pen kar jap phluk litum khai along isi nokbi pase hok nang po karlitang lenus phangcho ke hai alang li ahem tun along pinap adap nilitum kahumri dam jiddo lasi haladak kidunji aning ke hang kapali dunji aning ke hang atum do an ta me pinap adap por phai ke haladak pali ignang ji aporabang por phai ke biglo lasi kidunji aning hang tum an ke haladak mang pali dun igno lalu pini kache parai pon sonsoni abang ke lapen ke voter list alam ta jak rat tum na arju lata jokpon tha po ohok lo jokpon lo anisi chief minister pan ching ki hutami jokpon lo la voter list thanang ji po putak non tribal tam la hai abang ke non January 17 ar nile pate paminang po chief minister ang pudun lo non January ta puthorang ko chingwai thunang kok lipo jo an kya jak tum bangke chong hase phong pu chingwai rat puta duli po ni pine tame January 17 na ko putho chingwai thunang kok lipo athi aing ki thivek nang ji ili tum bangke aing ki thinang ji la hai ka chingwai ka chingsai patep long pa me nang ji ili tum ke mangke ha ka cheng penta hangar side do penta PGR chot la pukali ma de la pukali pusi than bom lo PGR chot kali angkang pi ahawar tinake sung si pangrom rappe si ka chesong pusi pubom lo non itum PGR ta non tharlebek nang po pulo la pen la sona sasi longle pata trading license non voter list anda do itu makemang ison vet kali alam bangke la sa phong chingwai nang kok la poson do nang kok lo la posi pinie bangke kachingwai teng patang te da ka che parai pon teng patang te pinapang bong se vikson notice pipo pulo angtona da departmental long le pen cheng lo la illegal pen ke do atum ana phan la pen ke la PGR long le long ke do atum phan lage hinno po kali lo me piklo wai phata me mohe dong ni lipulo ning chaparong re nang nila ala inghong sina ke claim ke nam banglang sina lalu nilin pen kapachini ponjia bangke la se lapu lang pon bom nang nili tamil lapu nang litum pan nami berta lapu update pon voipo kardom